Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Ing, Wer, makasih ya, lu selalu ada di saat gua terpuruk. Tenang aja, Uk, itulah gunanya sahabat. Iya, Uk, selagi ada gua mah aman terkendali. Ngomong-ngomong, lu lapar, Uk? Gua sampai kagak ditinggalin nasi padang, sampai habis banget kerja. Sorry, Ing, soalnya udah 2 hari gak makan gua. Makanya gua pura-pura gila biar dibeli nasi padang. Wah, kakak. Up, keceplosan. Oh, jadi lu cuma pura-pura doang gila, Uk? Biar gua beli nasi padang. Buset dah, parah lu, Uk. Ngapa kagak ngajak-ngajak gila lu? Biar gua dibeli nasi padang juga. Sorry, Ing, abisnya gua udah lapar banget. Duit gak punya, garam di rumah habis. Terpaksa gua pura-pura gila biar bisa makan. Buset dah, gua aja ini mah yang tekor. Gua sumpahin apa? Gila beneran lu. Gua di mana? Gua siapa? Gua di mana? Gua gila. Gua gila. Au, Ing, biar dapat nasi padang juga lu ya, pura-pura gila. Gak make pura-pura gila juga lu, emang udah gila. Kakak. Namanya juga usaha, Wer. Sorry ya, Wer, kalau lu gak keberatan mah beliin lagi, Wer, nasi padang buat besok gua makan, biar gua gak gila lagi. Wah, kakak. Buset dah, beli sono sendiri. Kalau dipikir-pikir emang serba salah ya. Jadi orang miskin, mau begini salah, mau begitu salah. Kagak ada yang bener dia. Itulah gunanya lu hidup, Ing. Lu kudu berusaha biar lu kagak terus-terusan miskin. Lu kan dikasih otak buat mikir, bukan buat depo. Habis ya, emang depo doang yang enak. Tinggal mencet dapat 2 juta dah. Buktinya lu belangsak jadinya. Kalau aja gua nemu duit 10 juta, pasti gembira ria gua. Ntar bagi 2 dah sama gua ya, Ing. Enak aja lu, main bagi-bagi 2 aja. Paling lu gua bagi cepet, Uk, buat depis. Buset dah, duit 10 juta gua dibagi cuma cepet. Tega amat lu, Ing, sama sahabat lu sendiri. Lah kan gue yang nemu. Tapi kan kita sahabat bagikan ke dondong, Ing. Duit mah kagak ada sahabatnya, Uk. Jangan begitu, Ing. Gue juga wajib lu bagi 3 juta dah, gue gak mengapa. Enak banget lu ngomong 3 juta, 3 juta aja. Lu gue bagi cepet juga, Wer, buat beli tisu magic lu. Buset dah, medit amat lu, Ing. Ingat, Ing, orang pelit pantatnya kejepit. Kan gue yang punya duit, Wer. Itu hak gue lah. Lu mau syukur, kagak mau ya udah. Lah, lu begitu, Ing. Bertahun-tahun kita berteman, jadi begitu lu. Lu kan udah gua anggap sebagai saudara, Ing. Lah, duit mah kagak ada saudaranya, Wer. Udah, Wer, udah. Kagak bisa begitu, Uk. Dai udah merendahkan kita, Uk. Masa kita dibagi cuma 100.000? Sama aja ngajakin berantem dia, Uk. Di sini Lisa, di sana Lisa, di mana-mana ada Neng Lisa. Kakak. Lisa, Lisa. Lah, heh. Lu ngapa pada main kato-katotan aja? Mau pada jadi jagoan lu? Ini Mang, lagi ngomongin duit. Nah, gue demen nih kalau ngomongin duit. Ngapa emang mulanya, Uk? Toing kan sama duit 10 juta. Masa saya sama duit dibagi cuma cepet? Buset, kagak boleh begitu, Ing. Bagi rata lah. Nah, gue sebagai senior lu nih, sama Tolai juga harus dapat bagian. Ya sejuta-sejuta dah, minimal. Betul itu, Den. Jangan pelit, Ing. Jadi orang, ntar kagak ditemenin lu. Udah, pokoknya gue bagi rata lu, orang cepet. Buset dah, lu ngajakin berantem, Ing. Nemu duit 10 juta, gue dibagi cuma cepet. Kemudian kita duel ayo, di ring. Lu mau gue pecat jadi ponakan gue, Ing? Gue kan mamang lu. Minimal lu bagi gue sejuta buat gue masang hongkong sebulan. Duit mah kagak ada mamangnya, Mang. Buset dah, mau gue tampol lu. Udah, Mang, udah, jangan pada ribut. Gak bisa begitu, Uk. Sakit hati gue sebagai mamang kagak dihargain sekali. Pecah-pecah udah sekalian persaudaraan. Loh. Ada apa ini ribut-ribut di sini? Ada PRT. Ini ada apa ribut-ribut di sini? Kalian semua kan saudara, kok pada ribut? Coba jelaskan ke saya. Jadi gini, Pak RT, Toing nemu duit 10 juta. Masa kita sebagai saudara sekaligus sahabatnya dibagi cuma cepet? Waduh, kesempatan emas ini. Kebetulan dana desa belum cair, jadi saya belum bisa korupsi. Gak ada dana desa, dana Toing pun jadi. Jadi gini ya Toing, Kebetulan saya lagi nyari-nyari duit saya yang hilang sebesar 10 juta. Mungkin itu duit saya yang Nak Toing temukan. Ciri-cirinya cepean warna merah, gocapan warna biru kan? Emang Pak RT punya duit 10 juta? Duit saya banyak nak kau. Kalau dana desa cair, kebetulan duit yang hilang itu duit dana desa sebesar 10 juta. Dan saya mau membagikannya ke warga. Jadi tolong kepada Nak Toing kembalikan ya duitnya. Soalnya itu tanggung jawab saya sebagai ketua RT sensasional. Balikin bagaimana Pak RT? Duit 10 juta dari mana saya? Loh, tadi kan Nak Toing nemu duit 10 juta ya kan? Ya itu duit saya yang hilang 10 juta. Dari tadi saya lagi cari-cari saja. Kan itu cuma misalnya Pak RT, seandainya kalau saya nemu duit 10 juta. Oh, jadi itu cuma hayalan belaka. Lah iya Pak RT. Buset dah, cuma menghayal doang lah. Ing, jangan kebanyakan nonton drama Korea lu makanya jadi menghayal mulu kan. Aduh. Rasakan, makan tuh sendal saya. Makanya kalau jadi pemuda jangan bisanya cuma menghayal doang. Berguna dikit jadi pemuda. Kalau mau duit ya kerja, jangan menghayal mulu. Dasar pemuda gabung. Kak, rasain lo Ing. Makan tuh. Wah, kak. Ing, dari dulu bisanya cuma menghayal doang loh. Kagak ada kemonesannya sama sekali loh. Udah ayo gubar, kita tinggal Toing. Buset ya, malahan sendal bakiak yang kayu mulu lagi. Rontok dah gigi gue nih. Emang salah apa kalau gue menghayal? Kali aja berawal dari menghayal jadi kenyataan. Asal jangan menghayalin Mario Jawa aja.